Mi ci wä kä man Nuäärä wä guilɛ. Wä guilɛ bi wä jäk kɛn ti la̱tdä kɛ puɔ̱ny Bol Mel. Tin gɔ̱a̱rä mäni thurä ni ti la̱thä thi̱n mäni ŋuni bikɛ wä jäk mäni ti la̱tdä. Bikɛ wä jäk thi̱n. Ta̱a̱ kä campaign wä ba Bol Mel woc. Ɛ ram kɛl thi̱n. Kɔnɛ nɛy ti te kä Jubɛ ti laar jɛ Bol Mel cɛ jiääk. Ŋäni liŋ yɛ ruacdä ni ciaŋ. Kua ruac jiäk a kui̱dɛ ɣöö gua̱n wal kɛnɛ ŋu kɛ ŋu. Ɛ ram kɛl kä campaign kä ɣöö ba woc, lakin mi ci nɛ luäŋ a woc. Mana bä dhil yik raw. Ɛ wi̱du cɛ gäc ji̱ ram, lar jɛ i̱ ci na dee raw. Lakin duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ la̱t kä cɛ gɔaa bi dhil yik raw. Ciɛ ɣän cä rɔ mat kä campaign kä ɣöö Bol Mel ba woc. Ta̱a̱ thi̱n kɔn ɛ kɛn in te kä Jubɛ kɛɛl te ciɛ lo̱k. Mäni ɣän cä rɔ mat lo̱kdɛ, mäni kɛn ci kɛ rɔ mat lo̱kdɛ. Kɛ ɣöö lɛ yɛn a liŋ bä thilɛ cäŋ mi dee video mi latdɛ ka̱n Bol Mel. A thilɛ mi cä latdɛ puɔ̱nydɛ. Ɣɔaarɛ nɛy ti ŋakä jɛ kä Jubɛ ɣɔaarɛ kɛ. Kɔ Bol Mel raan mi cɛ ji̱ lät kä mi jiääk. Ɣän ta̱a̱ kɛ ta̱a̱dä mi rɛl rɔɔdɛ ram mi ciɛ lät kä mi jiääk. La ja liɛpä. Kɛ ŋa̱ ɛ mi jiääk ɛ duŋ nɛɛni diaal a bëë kä nɛy diaal a liɛpä jɛ mäni ci cäŋdɛ ben. Bä cäŋdä bi cäŋdä lɛ ben. Kɛ ɣöö riɛk ciɛ duŋ ram kɛl kä mi bɛc bɛc ca ciɛ duŋ ram kɛl la bëë kä nɛy diaal. A Bol Mel ci tetdɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ kä näk naath ëë waŋɛ nak ɛ ria̱th nhiali kä Nathir kä Wulaŋ kä Loŋ Cuk kä wec ɛ cɔal i̱ Pangak. Ci tetdɛ di̱t thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛ ram ëë näk naath ɛlɔ̱ŋ ëë nhɔk yɛ bi naath li̱w. Kän mɛndan cä riet ri̱t bä cä wee Bol Mel ma mi ŋuɔnɛ tëëk ci dee mɛ ruäk kä kɔm ɛmɔ. Riɔc ɛmɔ ca lat bä kä video lo̱ŋ lɛ yɛn kɛ ɣöö lɛ yɛn ka liŋ ɛ ti latkɛ cäŋ bikɛ lɛ ruëëc. Cä ruac lat ɛnɛ cä wee ma mi ŋuɔnɛ tëëk ciɛ bi ruac ɛn South Sudan. Ciɛɛr ɛmɔ kɛ ti cä lat kɛ tɔ̱tɔ̱. Kä mɛ ci na lɛ bä ŋuac ɛ bä cikɛ lɛ bä ŋuac kä rɔ bä. Kä rɔ mat kä nɛɛni ci gua̱c kɛ jɛ. Ci nɛy campaign la̱t kɛɛl. A walɛ mi ci nɛy Bol Mel jiäk ɛ pucɛ ca tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca jiäk jɛ. Yes, bi nɛy dhil raw kɔn nɛy ti la ruacni ciaŋ kɛ kui̱dɛ. Ci nɛ rɛw ni ɣöö thil ram bɛ nyɔk, i̱ thil ram ba nyɔk ɛ näk. Ci ɛn la nɛy, kä ci nɛ la ni ɣöö ba na lony bä, kä ci nɛ la nɛy ni ɣöö ɛn puɔ̱ny cin. Ci riɛk ɛ lɛ jiäk, ɛ jɛn rɛw nɛ, mi kui̱ yɛn mi rɛw nɛ, kɔn nɛy dee rɛw. Ci nɛ la ni ɣöö tëë ko̱r mi bi ŋuɔɔk, ci nɛ la ni ɣöö tëë ram mi gɔaa mi bi ben, ci nɛ la, thiee kɛn la nɛy kɛ, kɛn yɛn ɛ liŋ kɔn nɛy ni cɔ̱ŋ nɛy ni puɔ̱ny cin kɛl mi ci riɛk ɛ jiäk. Ku mi gɔaa ɣöö bɛ na näk amäni jɛn bä bi cäŋdɛ ben. Ala cäŋ bi riɛkdɛ ben ciɛ mi cɛ ben a walɛ mɔ. Bi na lɛn ra̱a̱ bä kɛ jɛ ku la rɛw kɛ ɣöö näk ɛna. Ciɛ jɛn kä rɔaadɛ bä ɛmɔ bi ben ta̱a̱n ɛ bä. Kɔn nɛy ti la tɛ̱ campaign mɔ bä bi nɛ mi wëë tɛ̱ mi nyɔk rɔ kiɛn ta̱a̱ mɔ bi nɛ rɔ nyɔk jiɛ cuɔ̱ŋ bä kɔn nuɔɔ mɔ bi nɛ rɔ nyɔk campaign kɛ puɔ̱nydɛ bä. Amäni ɣöö cɛ riɛkdɛ jek. A tëë nɛy la jiök ɣä iŋu naŋ ji̱ kä nyin ja̱a̱n ɛ bä kɛ jiök kä ja̱a̱n kɛ South Sudan i̱. Ti lat kɛ kɛ nyin South Sudan. Ɛŋu mi dee wul te ŋu dee te yien wä thi̱n. Lat kɛ ni nyin South Sudan ca lat ni nyin community. Kin ti lat kɛ rɛy wec kɛ nyin South Sudan. Ɛn jɛ ɛn. Yɛn ɛn ɛ gua̱c kɛ wi̱du i̱ thil bɛ rɛy ciɛn i̱ cäŋ lat jɛ bä i̱ ŋuɔ̱t ca lat ni ɣöö tëëkɛ mi gɔaa bi bɛ rɛy wec. Ba nyɔk ɛ kuëny raan bä bɛ ti jiäk la̱t duundɛ ni ɣöö ba nyɔk ɛ lat kɛ jɛ. Ti̱ti̱ ba kɛ lat kɛ South Sudan ɛmäni ɣöö ci na wä kä mi gɔaa. Ciɛ ɣöö tëëkɛ mi bi gɔaa walɛ kiɛ tëëkɛ mi bi gɔaa run. Bi na te thi̱n ɛ jiäk inɔnɔ ba kɛ lat ɛ jiäk ɛ gɔaa kɛ ŋu amäni ci na cop kä mi gɔaa. Kɔn nɛɛni kɔn ëë ci campaign la̱t, ci ɣän cä campaign la̱t, yiëë ra̱wä kɛ mi cä la̱t. Ra̱wä ni mi cä la̱t kɛ ɣän cä campaign la̱t ɛ bum kɛ puɔ̱ny Bol Mel. A jɛn ɛ guiy yɛn ɛ duɔth ɛ bul. Kɛ ɣöö kɔn nɛn ti la ruacɛ kɛ puɔ̱ny Bol Mel thawali. A kɔn rɛw tɔ kɛ ɣöö ci nɛy ɛ go̱r ɛ ɣöö garɛ mɛ ba dhil yi woc. Kä cɛ ben thuɔ̱k, ca woc la thuɔ̱k. Ti woc kɛ jɛ bä, ca woc kɛ wee Nuääri näk, ca woc kɛ wee na bök, ca woc kɛ ŋu, cɛ rɔɔdɛ la thiämä kä kɛ nyin kɛ ti cɛ rɔ thiämä kä kɛ jɛ. Ca woc kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti jɛ näk kä Nathɛr, ca woc kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti jɛ näk kä Pangak, walɛ ŋu, walɛ tëëkɛ ŋu, ciɛ kɛn woc kɛ jɛ. Woc kɛ jɛ kɛ jiäk kɛ ti kɔ̱kiɛni. Tëë jiäk kɛ ti cɛ la̱t ɛ wi̱ni mi kɛ la jiäk ti kɔn ɛn ɛ jɛn derɛ wec däk kɛ kɛ näk ɛ dɛy dɛ kɔŋ ɛ jɛ cɛ kɛ wä la̱t bä mɛni ɛn. Mɛni ɛn nɛ tëë kuc lɛ jiö ji̱n bi la ram mi bumbum cɛ wä lät kä kɛ bä. Ɣän lo̱ŋä ni wee nɛ kɔn näk ɛ jɛn a duth kɔ kɛ wä mi ci riɛk ɛ jäk ɛ walɛ. Ɛ jɛ la ciɛ ɣöö tëë nɛy ti ba lony kɛ ɣöö ci Bol Mel jɛ ɣöö jiɛɛn kɛ ni ŋut nä ŋot ɛ bi naar näk bä. Lakin ram kɛl mi ci rɔɔdɛ jäk tëë mi nɛɛnɛ. Kä ca lät kä jɛ ca luäŋ. That's it. It's good. Kɛ kui̱ ɛmɔ a jɛn in gua̱a̱th tɔɔt dee lat yɛn nɛy tin kɔn in kɛ ɣöö tëë nɛy yɛn nɛy ruac i̱ ca ji̱n ci celebration dee lat kɛ ɣöö ken compare lat kɛ kui̱ ɛmɔ bi Bol Mel ba woc. Cu dee ci dee diɛɛr kɛ jɛ kɛ ɣöö ji̱n ken lät ɛ bum thi̱n. Kɔn nɛy ti la tin kueth jɛ kä lɛɛl ŋu kä ku create lot of problem. Yes. Mi nɛy celebration lan mi cɛ jiɛn. Kɔ go̱o̱n ɛ puc bɛ dhil jiɛn cɛ mɛ jiɛn. Ɛn jɛ ɛn a kui̱c ɛmɔ jɛn cɛ na thuk ɛ näk. Ciɛ tha̱a̱ŋ dha̱a̱t a wee ni kɛ mal. Thil ram mi go̱o̱r jɛ ram dɔ̱diɛn ni ɣöŋ ɛ bä. Ba bee ba la̱t ɛmɛ yɛ Bol ɛ la̱t bä ba nyɔk ɛ lat kɛ jɛ. Kɛ South Sudan ɛ wecdan kɔn diaal thil ram pal kɛ jɛ. Ji̱ ram mi luɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ thi̱n go̱o̱rɛ ni ji̱. Go̱o̱rɛ ni ji̱ kɔn bi nɛ riɔ̱k kɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ kɛ ŋunikiɛn kɛɛl kɛ ɣöö ɛn South Sudan ni mëë dee na dɔɔr nɛ diaal ŋa̱c kɛ gua̱a̱th wa ɛ nööŋ thi̱n. Thil la ram mi dee mɛ pa̱raan. Ɛn jɛ ɛn kɔn go̱o̱r la nɛni ɣöö ciɛthan ci riɛk ɛ jek. Ɛ jɛn i̱ yaakɛ ni nɛɛri kɔ̱ŋ mäni jɛn bä ci riɛk ɛ jek. Jɛn ɛ duth ni bul kɛ yɛ kɔn nɛni ci duth. Kɛ ɣöö mɛ gɔaa ɣöö bi na ciɛŋ ɛ jiäk ɛ mäni ji̱n bä bɛ cäŋdu bɛ ben. Lɛn lɛ ɛn ɛ wä nɛnɛ rietdä mi gɔaa naan rietdä nɛmɛ. Ɛ lɔ gok, ɛ lɔ gokä. Ɛ lɔ gokä la ɛn ɛ wä mi wur kɔɔr raan tëë mi wur kɔɔru. Lɛ yɛn ɛ mal ɛ liŋ kä riet ɛmɔ kä jɛ riet kɛl mi cä käp mi go̱o̱r ɛ wä bä ruac kɛ jɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Kä go̱o̱r ni wä bi naath ɛ liŋ ɛ gɔaa bä riet ɛmɔ ɛn wä mi wur kɔɔr raan tëëkɛ mi wur kɔɔru. Cu wur kɔɔr raan tëëkɛ mi bi wur kɔɔru. Ɛn jɛ ɛnɔ mi naan ɛ kuak ben kɛ jɛ ciɛ jɛ ɛn ɛmɔ mi bäkɛ. Nɛmɛ ba bɛ man ba bɛ la̱th ni jɛ nhiam mi bäkɛ Bol. Bol Mel ca gak cieen ɛ thiaŋ. Ca dec ni kɛ ca kɛ naŋ. Cärɛ kɛ mi ca na liŋ. Ca gak duel, ca gak cieŋ. Ca na pen wä cieŋ. Nɛy diaal ca kɛ pen wä cieŋ. Thil ram wä cieŋ. Pan cieŋ ca göl, ca gäk. Thil ram wä cieŋ. Ni wat kɛ diaal thil ram nhök wä cieŋ. Ca dec ni kɛ diaal ca kɛ woc. Ca cieŋ ca ku tip ti, cieŋ ca ku go̱o̱r, ca cieŋ ku go̱l, ca ku go̱o̱r. Min ca jek cäŋ ɛ jɛn go̱o̱r ɛ bä bä la̱r yɛ. Kɛ ɣän ca la̱r min ca jek rɛy duëël. Rɛy dhɔaar Bol Mel min ca jek thi̱n. Ɛ mi bum ɛ riɛk. Kɛ ɣöö dhɔr, ɛ la dhɔr ɛ duëël da̱a̱r ɛ yikɛ thia̱a̱ŋ ɛ yio̱w. Rum ni da̱a̱r ɛ cäŋ. Rum kɛl kɛ yio̱w South Sudan, rum kɛl kɛ dɔlɔri. Ala ɣöö yio̱w mɛ ci yio̱w ku thil rɛy wecɛ. Yio̱w diaal cɛ kɛ tɔ̱w dueelɛ. Mi ku Bol ɛ nyieth kɛ nyieth ɛ di̱i̱t ɛmɛ a ɣöö yio̱w diaal tekɛ dhɔrɛ. Ɛ jɛn yɛ mëë nɛn kɔn ɛ kä Umɛr Bashir, Umɛr Bashir mëë ka̱p kɛ jɛ mëëdan. Ɛn canɛ yio̱w dee kɔn ɛ ca tëë ca lɛl tëë ca di̱ri kɛ piny ni canɛ kɛ nɛn kä Sudan. Yɛn yi tuɔɔk dhɔr Bol Mel. Tha̱a̱ŋ dɔ̱ŋ cia liŋ i̱ ɣöö nɛnɛ i̱ wa ca yio̱w jek dhɔrɛ. Ɣän ta̱a̱ kɛ maluma mi gɔaa ɛn ɣöö yio̱w cikɛ duël da̱a̱r rɛw yi kɛn ɛ thiäŋ. Ca kulɛ kuany ni ti̱i̱m ɛ täämɛ mi bikɛ kuɛn ti̱i̱m nɛɛni ti ŋuan kuakɛ lɛ kuɛn. Ca nɛn cuɔp kɛ jiɛn diɔ̱k. Ca kulɛ naŋ ku kɛn kɛ lɛ wä kuɛn bi ram kulɛ kuɛn kuɔlɛ wä gɔ̱rɛ kɛ piny kɛ nɛn ti gaŋ kɛ ti ku dee wä kual kɛ bɔ. Ca kɛ kulɛ moc kɛ ti gaŋ kɛ bɔ. Kɛ wä dee ram wä kuɛn lɛ thi̱n. Kɛ mɔ ci wec kul da̱k kɛ buɔth ɛ kul yio̱w te duëël. Ci wec ɛ täämɛ Kuoth cɛ na moc kɛ yio̱w duëël. Ni Kiir Mayardit ɛ täämɛ cɛ rɔ jek yio̱w. Ɔ dee thil yio̱w di, ɔ cä thil yio̱w. Yio̱w ca tɔ̱ɔ̱n kɛ duël, ciɛ duël Bol Mel kärɔa, kɛn duël diaal dee kɛ go̱l go̱r dhaadu. Dee tip ti yio̱o̱ni go̱l la̱t dhaadu kä Jubɛ. Juŋ ɣän Kiir Mayardit ɛn täämɛ dee tip ti yio̱o̱ni dee la̱th piny ɛn täämɛ dee na jiö bä yɛ moc kɛ ɣöö yio̱w nööŋɛ kä bɛ̈ɛ̈kni. Mi cia yio̱w nööŋɛ bɛ̈ɛ̈kni ɣän bä dho̱r diaal bä kɛ go̱r. Ɣän wa jiök yio̱w ti ŋuan duëël ɛ bä kɛ naŋ. Dee dhɔran dee tɛt ɛ gɔaa dee moc kɛ machine lɛ yio̱w ŋuäc dee la lɛl ni jɛ rur mi jɛ yio̱w ŋuäc ni dee wiee dee yio̱w diaal dee ka̱p raar. Ɛ jɛn malum mi go̱o̱r ɔ bä la̱r yɛ jɛn payɛ naŋ Bulua House ɛ walɛ mi la kɔn a liŋ nɛnɛ. I̱ ca naŋ Bulua House nɔ payɛ naŋ ɛ walɛ. Walɛ ɛ ŋot ɛ walɛ. Yes, payɛ naŋ ɛ walɛ jɛn kualɛ payɛ naŋ gua̱a̱th tɔɔr na. Ni mi naŋ jɛ bä ja la̱r ɛ ja naŋ ɛ ni jɛ nɛn naŋ kɛ mɛ. Ɛn jɛ ɛn ɛ wu ni wen ca ga̱a̱ŋ ni jɛ cäŋ. Ca na yo̱o̱ pen wä kutdɛ ni ji̱ dhɔaarɛ ken kɛ wä kutdɛ ni raan cɛ wä kutdɛ ni pan ni thiaŋ ni pan ni dan ɛ ga̱a̱k jɛ cäŋ. Ɛn jɛ ɛn kɛ malum mi naan ɛn go̱o̱r bä bä lar yɛ ɣöö ci Kuoth na moc kɛ yio̱w duëël yio̱w ri ŋuan. Rum ni da̱rɛ kɛ thiaŋ ci nɛmɛ thiaŋ. Kɛ yio̱w South Sudan ci nɛmɛ thiaŋ kɛ dollar, dollar ɛ cië tup Kiir cɛ riaŋ. Ɛn täämɛ bakɛ kuɛn. Dɔ̱ŋ bakɛ ɔ la̱r pekdiɛn. Iyɔ dɔ̱ŋ bi kɛn kɛ lat kɛn South Sudan kɛ ci kɛn kɛ lat bä kä go̱o̱rä ni kɛ, lakin ca ŋa̱c bä ɣöö yio̱w ti ŋuan ka duëël ca kɛ jek duëël. Dhɔr Bol Mel ɛ jɛn ɛ gulɛ nyieth kɛ Bol gaari ba wä Bol i̱ tëë yio̱w diaal, i̱ tëë yio̱w diaal. Yio̱w cɛ kɛ gul duɔl duëël cɛ kɛ duɔl cäŋ. Ko cä na nɛn nyin a gɔ̱a̱r nɛnɛ i̱ ca nyin kɛ naŋ imäni i̱ ca yio̱w jek thi̱n bä cikɛ yio̱w lɔɔrä. Yɛn nɛn i̱ ci gɔ̱a̱r dɔ̱ŋ thilɛ yɛ malum ɛmɛ gɔaa. Yio̱w kɛ yio̱w ti ci thiäŋni duël runi da̱a̱r rɛw cäŋ kɛ nyin yio̱o̱ni. Ko malum ni ɔ malum mi bumbum kä ɣä. Dɔ̱ŋ ciɛ kulɛ raan derɛ ŋa̱c ɔ ciɛ jɛn ko kɔn ci nɛ rɔ yiath piny kɔn nɛ ti la ruac ci nɛ rɔ yiath piny ŋäc nɛ dup ti la nɛ ka jek tɔ̱tɔ̱. Ɛ jɛn ɛ jɛn lar yɛ ɣöö ca ku naŋ kä bulu mi dan. Ɛ yio̱w ka kuɛn kɛ ni ɛ wa ya nööni tim puɔ̱nynɛ ya kulɛ nööni jɛ ku yio̱w lɛ kuɛn. Dollar cɛ rum kɛɛl thiäŋ. Ka ci yiëthɛ ka wec wä rial kiɛ riaŋ ni ka tɛ. South Sudan bɛ dɔm ni riaŋ ca yio̱w diaal gul tɔ̱ duëël. Yio̱w South Sudan ca gul tɔ̱ duëël ram kɛɛl. I̱ jɛn wa te Bol Mel kɛ yio̱w. I̱ kɔk ɛ naak kɛ yio̱w. Täämɛ jɛn Bol ca woc. Okay, a duŋ yio̱n a kua duŋ yio̱n a kua bäl ɛn i̱ canɛ jɛ liŋ ɣöö ca yio̱w ti ŋuan jek ti ci duël da̱a̱r ɣöö thiäŋ ɛn i̱ cɛ ro̱ŋ ɛnɔmɔ. A kua bäl. Min dɔ̱diɛn. Jɛn ca woc kɛ wuɔ̱c mi jiääk, ca woc kɛ wuɔ̱c mi jiääk, wuɔ̱c ɛn jiääk ciɛ wuɔ̱c la wuɔc kɛ raan dhaatu. Wuɔ̱c ɛn jiääk a ciɛ wuɔ̱c ka̱n raan mɔ woc kɛ jɛn wal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ jɛn a jɛn person mi ba woc jiääk. Raan cua woc kä SPLM kɛ ɣöö jɛn a guur Kiir cua woc thi̱n. Cua yuɔr wi̱ni. Cua wä woc kä vice president. Cua yuɔr wi̱ni ni. Cua wä woc kä dec kä national security mäni guɔ̱rkɛ diaal ala liwɔ cua yuɔr wi̱ni ni. Cua ku nyɔk woc kä dec, cua ku nyɔk woc kä dec, ca ku jakä ja baani dec baaŋ ca guɔ̱rkɛ woc, cua ku nyɔk woc kä dec dhɛɛr ca ku jiök bi wäni cäŋ. Bi wäni ri cieŋ. Bi wä te ni kä ni̱n baaŋ ala muɔɔth thi̱n. Ɛ täämɛ wut mi cɔal i̱ Bol mi ca yiɛn mi baŋ mi la wut ja̱a̱ni mi cɔal i̱ Bol Mel mi thil kumɛ mi tɛcɛ. Ŋuɛ̈ni Riɛk Macar kɛnɛ Puɔt Kaŋ ŋot cɔal ɛ kɛ ciötkiɛn Riɛk Macar ɛ suspend by president ŋot ɛmɛn täämɛ jakä jɛ. Ca suspend ni jɛ. Bol ca juc, ca juc, ca juc nyin kɛ ca juc kä ti diaal, ca amäni lath kɛ riɛp bä ca ka̱kä ni woc puɔ̱nydɛ, ca wän, ca jiök bi lo̱ni cäŋ. Min ken, min ci Kiir ɛ dui̱r dee kɛ woc mäni PhD dɛ. Kɛ ɣöö PhD naan ɛ puɔt ɛ kɔɔpi. Kɛ ɣöö Kiir cɛ, ɛŋu pälɛ PhD mi puɔt ɛ kɔɔpi, mi kui̱ ɛ latdɛ. Kɛ ɣöö mi naan ciɛ doctor ɛ wut ɛndan. Ka̱n dee kɛ moc degree mäni PhD dɛ dha̱a̱r dee ɛ woc bä. Jɛn kɛl cɛ dui̱r nyin kɛ rial yɛ kɛ woc köl. Cɛ wä woc män ra cɛ lua̱a̱ni jundi cɛ wä private cɛ wä nyɔk wä private cɛ wä yuɔr rin kä muɔthin. Ram mi wuɔc kɛ ti di̱t ti di̱t nööŋ kɛ jɛ ni kä vice president ni kä deputy party. Deputy party, deputy chairman la jɛ ram mi guur Kiir. Liwä mi di̱i̱t kä national security. Cua demote from private, from private cua nyɔk woc kä askariya cua yuɔr ni kä Awiil. Ca jiök bi loc ni pur bɛɛl kä Awiil. Ɛn täämɛ kam ki̱n wä kä Awiil ba inaŋ kä Blue House kɛ ɣöö tin ci la̱t da̱a̱r i̱ go̱o̱r kɛn Blue House. Bia wä muɔ̱ɔ̱ŋ yɛn ɛ Puɔt Kaŋ, your friend. Kɛ ɣöö it is your friend. Take it or leave it. Take it or leave it, ba inɔŋ Puɔt Kaŋ bia wä muɔ̱ɔ̱ŋ. Ca jiök Bol, take it or leave it. Täämɛ bia wä kut Puɔt Kaŋ bia wä muɔ̱ɔ̱ŋ määdu, friendu. Ɛn täämɛ kɛnɛ Puɔt Kaŋ kuany kɛnɛ ka̱a̱c ɣɔɔtɛ. Kualɛ kui̱c ɛ Puɔt Kaŋ ɛn ɛ jɛn ɛ moc Puɔt Kaŋ ɛ yio̱w tëë wa i̱ ba kɔk na mɛ ca kulɛ yiɛn ɔ ba kulɛ li. Aya wi̱i̱ bi lɔ ya kɛ. Ɛn täämɛ ca yuc yiɛn, ca yuc ciɛn ɛ ken naan ɛ ka̱n naan ɛ lony ni tëë jɛn i̱ bɛ riɔ̱ɔ̱r baaŋ ca yuc ciɛn ɛ ken ɛ ka̱n kɛn ɛ lony. Ca na wä kɔk yio̱w wa ga jiök ti kɔn tin ji̱ buath kɔn wa kɛ kɔk yio̱w bia wi̱i̱ nɛth bä la̱t. Jɛn ko̱ŋ naakɛ yio̱w ŋuan kɛ ka yio̱w ti ŋuan. Ram mi lätdɛ ɣä cɛ wi̱cdɛ yiëë. Cɛ wä yiec yiec yio̱w South Sudan tekɛ dhɔr Bol Mel. Ciarɛ jɛ a jɛn. Ɛ täämɛ kɛnɛ Puɔt Kaŋ ka mɔŋä. Tekɛ mɔŋä kɛn däman kɛ wä friend jɛ. Ɛ täämɛ ka mɔŋä kä Blue House. Yarɛ kidɛ ɛ mi ku kɔn. Okay. Ɛ täämɛ mi ku yɛn thiec Ɛŋu ci na thiec ɔ, ɛŋu yian jɛ nɔnɔ mɔ? Kä ɛŋu ba raan yiɛn, ba woc ɛ jiäk nɔ, ba woc yuɔr ni rɛ cieŋ ɔ? Ɛŋu ci tuɔɔk, ɛŋu cɛ lɛl ɔ? Ɛni, ɛŋu ci kɔn, ɛŋu ci na thiec nɔ? Nɛnɛ yɛn pan ni mɛ ruac na ci na thɛn ram mi thiec. Ɛŋu mi cɛ lɛl? Ɛŋu ca mi cɛ lɛl, ɛŋu ca go̱o̱r naath ba ŋa̱c, ɛŋu mi cɛ kulɛ lɛl mɔ cua raan woc from there, from there, ya yuɔr ni kä mɔɔth in, ɛŋu mi cɛ la̱t? Thil ram mi ŋäc jɛ dee, kɛ ka̱n nɛn, thil ram mi la̱t jɛ, min da̱a̱n cɛ la̱t. Ka̱n nɛn. Kɛ ŋäc mi cɛ la̱t, lakin ka̱n nɛn, thil ram mi la̱t jɛ. Ku ram mi dee wä jiäk nɔ, jiäk nɔ, jiäk nɔ, ba wä yuɔr ni ri cieŋ. Min di̱i̱t i̱ cɛ la̱t, dee go̱o̱r ba ŋa̱c ɛ leŋu. Thaban ɛn ŋa̱c mi ca la̱t kɛ gua̱a̱ riɛr duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ta̱a̱ te ji̱th ɛ kɛɛl kɛ kɛ gua̱a̱ riɛr ŋɔaani thi̱n mɛn ɣöö mi ci ya raan bidio dä ti̱i̱t ɛ gɔaani cä yɛ jiö ɛn thiaani nɛmɛ. Ɛn thiaani nɛmɛ bɛ wä tɔt. Ɛ wa ca kulɛ kä kueth ɛ nuäär kɛ i̱ tëë nuäär kɛɛl ni ciɛ kueth kä Jubɛ i̱ gat ɛmɔ jɛn wur ɛmɔ ma rɔth derɛ ŋa̱c i̱ di̱i̱ ba raan woc ɛ thiaani jɛn. Mi ci ram mi cä kulɛ wee do kä ŋut dee la gaak kä lat ni wä ba raan woc ɣän woc ɛmɔ. Ɣän woc ɛ ɣän cɛ lat ni wä ba raan woc. Mɛ dämɛ wäär mi di̱i̱t kä nɛy run. Bä kɔn la la̱t ti ŋuan tin kɔn ti ci dueer tin kucɛ ja ba juɔcni rɛ cieŋ. Ciɛ ku wil nyak ciɛ ku bä kɛ la̱t yɛ run kɛn tin ci dueer. Ciɛ ku thilɛ ku mi cɛ la̱t. Thilɛ ku mi guic i̱ kɛ gɔ̱rkɛ kɛ gɔ̱rkɛ kɛ ciɛ ku thilɛ ku mi jɛ la̱t tëëkɛ ti jɛ nuɛn ti ci kɛn kɛ nuɛn dhɔriɛn ti bɛc bɛɛc ti ki̱ni nɛn. Ya. Ɛ kɛn i̱ kualɛ juɔcɛ. Min cɛ pa̱a̱l ciɛ mi la pa̱a̱l kɛ raan ɛ jɛn mi la gua̱nda juɔc ɛ rɛ cieŋ. Kɛ ɣöö cɛ lät ni jɛ kä Kiir cɛ lät kä Kiir la mi jiääk ɛ jɛn wuɔc yɛ kɛ wuɔc jiääk raan. Anyway, ya jama ciarɛ jɛ banɛ kɛ lɛ liŋ run. Bä lɛ lat ala topic ɛn mi wuɔc kɛ jɛ run ciɛ jɛn. Ɛ wa ɛ ku la nɛɛnɛ jɛ nin kɛ nɛɛnɛ warɛgak ni ŋuan nin tëë ku mi jɛ lat kɛ ni ŋu no ciɛ jɛn. Ala main issue. Bä lat run. Thil ram mi ciɛ lat kanɛ nɛn thil ram mi ciɛ lat mafi. Ɛ jɛ ɛn banɛ tekɛ mal run banɛ lɛ ji̱k. Ɛ jɛ ɛn. Thank you very much. Bi Kuoth ɛ kɛɛl ɛ kɔn run rial rɔ run kä bä kɛ bä lat kɛn tin ci tuɔɔk kamdiɛn. Kɛn ji̱ dhuaar mɔ. Ɛ jɛ ɛn. Thank you. Bye bye.